Yeah, assalamu alaikum. Odi Boy for UDP 100%. M be ali kontoŋ na ali toolu niŋ ali kontoŋ seneŋo. Ali niŋ ali baadiŋ Malon doroŋ, Odi Boy. M baadiŋ Gambiyanolu, n lafita le ali ye n lamoyi, ali ye n soo ali tuloo la, n niŋ ali kacaa domandiŋ. Baawo Gambia kuu le bi taa jee miŋ ye a loŋ ko, kuu le bi taa kaŋ jee miŋ ye a loŋ ko, m bee ɲanta korosiroo ke la le fo. N ka a fo miŋ mu presidentoo ti, aniŋ miŋ ka a faŋ kumandi ko ate loŋ bankoo la presidentoo ti, fo bankoo la kuwo ye a suula le baŋ, fo bankoo la kuwo maŋ a suula. Nte ŋa a je le ko bankoo la kuwo maŋ ɲiŋ suula, a la patii la kuwo wo le ye a suula, m baadiŋolu. Adama Barrow taata America, m baadiŋ Gambiyanolu, a be America. Gambia diŋolu ye a kankulaa ko kuluŋo, kuluŋ jelu le boyita Gambia, hani bii i be a kankulaa kaŋ, kuluŋ jelu le boyita Gambia kono, minnu ye a loŋ ko fondinkelu le faata, minnu ye a loŋ ko wolu lom ntolu la sooma alifaalu ti, m baadiŋolu. Adama Barrow maŋ diyaamu wolu la de. Bari Adama Barrow miŋ ye a suula, a la patii le ye a suula, m baadiŋ, wo le ye a tinna n ko ali ye ko mansa le be ɲaato miŋ ye a loŋ ko a selfish ta le, a lafita banku diŋolu ye a tu jee, bari a maŋ paree ka loo bankoo diŋolu ye. Bankoo diŋolu faata ɲiŋ kooma siloo la, sunoo be keriŋ. Wo Adama taa fo la a maŋ wo moyi biriŋ a be America. Bari ŋa a je le, journalistoo ye safeeroo ke a la patii la kuwo la. Adama fintita a diyaamuta wo la. Gambia diŋolu faata, Adama maŋ diyaamu wolu la kuwo la de. Gambia diŋolu la kuluŋolu boyita, Adama maŋ diyaamu wolu la kuwo la de. Bari ŋa a je le Senegal, Diomaye miŋ mu wolu la ɲaatonkoo ti bii, i la mansa ti, a keta waatoo miŋ na, a ye a la samatoolu duŋ, a taata fo kuwo ɲiŋ keta saatee miŋ to, a ye minnu toora. Bari bii m maŋ feŋ moyi Adama la America kono, fo a ka kiitiyolu le wulindi journalistolu kamma. M baadiŋ Gambiyanolu, ali ko ɲiŋ ne mu ali la mansakee ti. Ali ko Gambia diŋolu le faata, ɲiŋ maŋ diyaamu wo la, fo ate be kiitii kuwo to because of a la patii, a maŋ lafi wolu ye problemoo soto. Siiɲaa jelu le ye Talib accuse jaŋ, a la patii faŋo diŋolu? Talib ye i samba kiitiyo la baŋ, a maŋ i samba kiitii la? M baadiŋolu, niŋ Adama ye wo fo wo dulaa faŋo to, wo be beteyaa la nuŋ baake le, ko Gambia bii m be sunoo le kono. A si wo mention noo nuŋ jee. Bari a te a mention la, because of muŋ ne mu, a maŋ Gambia soto a la heart kono. A maŋ Gambia soto a la heart kono. Bii, i taata daa wo daa, sunoo le be wo bankoo kaŋ. Bari mansakundaa fele a be deeriŋ. Mansakundaa ko, ate ye a la patii la time le soto. M baadiŋolu, niŋ ali maŋ ɲiŋ bali kartee la, fo ali ye a tambindi. Sooma ɲiŋ ne bi naa doŋ na ali kuŋ kaŋ jaŋ koteŋ. Ali be moo joo kaŋ ali la naamoo la. Ali diŋolu maŋ tanka ali la bankoo kaŋ. Ali la boodaalu maŋ tanka. Jiyo maŋ soto, kuraŋo maŋ soto. Domoroo be seeririŋ. Marisee be koleyaariŋ. Niŋ mansa kiliŋolu naata ka ali la bitikoolu boyi, ka ali la kantiŋolu boyi, ali diŋolu ye kodindiŋolu miŋ soto, i wudaayita bankoo kaŋ. Moo doolu la businessoo ye wo le soroŋ. Jiki dulaa le banta i bulu, i ye i la bitikoolu boyi. Wolu le ye baakuwee siloolu taa bii, wolu bee fele i keta furee ti. Mansakundaa ye na fondinkelu discourage ɲiŋ businessoo kono. Mansakundaa maŋ tara fondinkelu, a maŋ tara feŋ ne create ka i ye. A ye fondinkelu la bitikoolu boyi, i ye i la kantiŋolu boyi, i ye i bali feŋo bee la bankoo kaŋ. Miŋ ye a na fondinkelu taa dorokoolu waafi la, miŋ ye a na kuusumaalaa taa siyaa la, miŋ ye a tinna moolu taa faa la siloo kaŋ, miŋ ye a na suŋo taa siyaa la bankoo kaŋ. It's all because of this government. Because of they are not thinking of the country. A ye ɲiŋ political bureau miŋ bee loo teŋ, nafaa te a la bankoo kaŋ. Bankudiŋolu suulata miŋ na bii, ambulanceolu, bankudiŋolu suulata miŋ na bii, jaata kendeyaa, bankudiŋolu suulata miŋ na baluu kendoo, bankudiŋolu suulata miŋ na jii kendoo, bankudiŋolu suulata miŋ na tabiri kendoo, koridaalu kono. Aniŋ baadiŋyaa ye sabati n dammaalu teema. Bari aniŋ baadiŋyaa bii, niŋ Adama Barrow la ɲiŋ mansakundaa, a bee la kuntulindi Gambia kono. Sii fatanfansoo be rampandi wo bankoo kaŋ. Gambia m be ke la noo kiliŋo ti ɲaadii le? Gambia m be ɲoo kanu la noo ɲaadii le? Niŋ mansakee be ɲaato miŋ ye a loŋ ko Gambia la kuwo maŋ a suula, fo a la siiraŋo. M baadiŋ Gambiyanolu, Adama Barrow maŋ lafi Gambia diŋolu la. Gambia diŋolu miŋ faata bii, niŋ Adama be speech faŋo dii la UN la meeting baa to, m maŋ feŋ moyi Adama la jee fo a ka a fo le ko, haa, ate, biriŋ ate siita, political fenkoo, prisoner maŋ soto, a dunta jaŋ, a finta jaŋ. I maŋ sunoo tandi tubaaboolu la jee ko, bii m be temboo miŋ faŋo to teŋ, by now, m maŋ ɲaŋ na tara jaŋ, n ɲanta tara n na bankoo le kaŋ. Kaatu ko, n na saatee diŋ jamaalu le faata, n na bankoo diŋ jamaalu le faata ɲiŋ baa kono, kuluŋ kono. I bee keta furee ti, fondinkelu. Ɲiŋ waatoo fondinkee miŋ faata Gambia, a tambita 400 la le. Fondinkee, ɲiŋ deesoolu doo, just ɲiŋ deesoolu kono. 400 a tambita a la le. Bari hani saayiŋ, M maŋ a je mansakundaa la diyaamulaa faŋo ye finti ka sunoo tandi Gambiya diŋolu la. Ɲiŋ keta n ye balafaa kuu baa ti. Wo le ye a tinna bii n ko fo n si diyaamu a la. Woto Gambiya diŋolu, ntolu le ka diyaamu ali ye. M be diaspora ɲaa wo ɲaa, n hakkiloo le be ali kaŋ. M be diaspora ɲaa wo ɲaa, m baariŋ musoolu le be Gambiya. M be diaspora ɲaa wo ɲaa, m baalu le be Gambiya. M be diaspora ɲaa wo ɲaa, n na friendsolu le be Gambiya. Niŋ n naata n ka diyaamu puru Gambiya ye taa ɲaato, m baadiŋ Gambiyanoo. Ali n lamoyi niŋ hakkiloo la. Ntolu ka miŋ fo ali ye, m maŋ tara ali filindi kaŋ. Ali faŋo le be a kono bii. Bii ka bondi koridaa doo kono saŋo baa kiliŋ faa kiliŋolu. Family kiliŋ kono, i ka a je moo naani le faata. Family kiliŋ kono, i ka a je moo saba faata. Koridaa kiliŋ kono, i ka a je moo luulu faata. M baadiŋolu, wo saŋo ka kontoŋ noo le baŋ? I futata daa wo daa kumboo bi jee. Babylon fele, ba Babylon na kumoo fo la. Bari bii, Adama la spokesperson, moo te jee miŋ ka ɲiŋ dulaalu mention. Fo i ko itolu be politikoo la. Puru ali ye i sindi, i ye ali la naafuloo muta, i ye a suuɲaa, i ye ali la naafuloo muta, i ye a talaa ɲoo teema, i ye ali la palaasoolu taa, i ye a talaa ɲoo teema. Ali fuwaaroolu be siiriŋ, ali be yaayi la karoo bee la, i be ali la bitikoolu boyi la. Aniŋ kamatu kendoo faŋo ali maŋ a soto ali la koridaa kono. Boholoolu kendoo maŋ tara ali la koridaa kono. Kuraŋ kendoo maŋ tara ali la koridaa kono. Ali be ali la naafuloo taa la, ali be kuraŋo saŋ na. Bari ali buka benefit a la. Gambiya diŋolu, ali ŋa n na bankoo je. Gambiya diŋolu, ali ŋa n na bankoo kanu. Ali ŋa moo jiibee miŋ ye bankoo kanu. Presidentoo miŋ ka loo, ka a fo ali ye ko luntaŋolu be kartee fayi la bankoo kaŋ. Bari bankoo diŋolu, lansaaroolu fele diaspora jaŋ, i lafita kartee fayi la, anduŋ i ka i la kodoo kii Gambiya, i ka taxoo le joo, bari bii wolu buka kartee fayi noo wo bankoo kaŋ. Ɲiŋ maŋ ke balafaa ti Gambiya diŋolu ye? A be political bureau loo la doroŋ. A ɲinata atolu la jaata kendeyaa la. A ɲinata ali la baluu kendoo la. A ɲinata ali la kurantaŋyaa la. Fo loŋ ali ka kuraŋo taa wanni bankoolu le kaŋ? Gambiya diŋolu, ali ŋa miira Gambiya la. Ali ŋa konnanteeyaa bondi ɲaato, n na moolu bondi ɲaato, minnu ye a loŋ ko i be n na naafuloo suuɲaa kaŋ, niŋ i ye a suuɲaa, niŋ i be bo la office, i ye kayitoolu malaa, i ye i jandi. Gambiya be taa noo ɲaadii le? Atolu be taxoolu joo kaŋ, i be ali la kodoolu kunaami la i dammaalu teema. Wo salaam, ali niŋ ali baadiŋmaa loŋ Odi Boy. M baadiŋolu, a semba koolaa, Adama na TRRC ke jaŋ ne. Ate Adama le ye a londi. Gambiya ye naafuloo miŋ spend wo to, hani saayiŋ m maŋ kiitii moyi jee. M maŋ feŋ moyi jee, Janneh commissionoo keta jaŋ. Commission jamaa le keta ɲiŋ bankoo kaŋ, hani saayiŋ m maŋ kiitii kiliŋ moyi jee bankoo la kuwo la wo ti. Anduŋ bankoo la naafuloo le kasaarata. Adama buka diyaamu wolu la kotenke. Bari Adama la parti, m baadiŋolu, ye wo la kuwo maa, Adama ko a ka wolu samba kiitiyo, miŋ ye a tinna niŋ minnu ye moo faa ke hani saayiŋ. TRRC, moo kuloolu ye naa ye i wuli ye i ke container kono. Wo moo kuloolu ye wolu miŋ wuli ye i ke container kono, wolu be Gambiya nafaa la miŋ ne la saayiŋ teŋ. Hani fureelu i maŋ tee baadee, i kuloolu be i bulu maaboriŋ. Fo i ka kulu suusoolu ke baŋ, m maŋ a loŋ. Wo kuloolu i te ke miŋ ne ti. Gambiya diŋolu, ali ko ɲiŋ ne mu ali la mansa ti. Ali ko ɲiŋ ne ɲanta ali la ɲantoo fight la. Anduŋ biriŋ Adama ka naa a ye wo le fo, a ko a be Gambiya diŋolu la ɲantoo fight la, corruptionoo niŋ tajirinteeyaa miŋ be ali la bankoo kaŋ, a be a daŋ na le. Bari Adama la ɲiŋ mansakundaa ye faariŋ corruptionoo la. Adama ye a ɲaakasi bankoo la problemoo la. Bari Adama fele a ka loo a la parti la kuwo la. A maŋ, wo maŋ ke crime ti, ka a fo moo ye ko a lafita kaari le tambindi la a la parti kono. Ite ka wo maarii samba kiitiyo la. Aniŋ i ye miŋ la moolu faa hani saayiŋ. I taata TRRC i diyaamuta. I ye kuwo bee fo. I ye miŋ rape, i ye kuu jawoolu ke i la, naa je tubaaboolu be moolu kiitindi kaŋ banta, na Gambiya bankoo, naafuloo miŋ kasaarata wo TRRC to, naafuloo miŋ kasaarata Janneh Commission, i ye moolu joo Kodibal, hani saayiŋ kiitii kiliŋ maŋ ke noo jee. Adama la parti ye diyaamu a la kuwo la, a ka ke samba wolu la kiitiyo la. Journalistoo miŋ ye a loŋ ko it's not even a crime. Aniŋ i ye miŋ la moolu faa, i ye miŋ sene, wolu la case be laariŋ hani saayiŋ, Adama daa buka wo maa. Gambiya diŋolu le faa, Adama daa buka wo maa. Deenaanoolu faata Gambiya jaŋ, miŋ ne bota Adama daa kono, a ko wo dooyaata le. M baadiŋolu, ali ko ɲiŋ ne mu ali la mansa ti. Ali ko ali lafita ɲiŋ ne ye tu ali ko, wo le ye a tinna n ko ali ye Gambiya diŋolu, ali ŋa ke kiliŋ ti na Adama mansakundaa bondi jee. Ɲiŋ mansakundaa maŋ tara jee feŋ na, fo n ka i joo n na naafuloo miŋ na. Bankoo la tiiɲaa, ɲinnu buka wo fo. Niŋ i be i la parti faŋ kono bii, i ye bankoo la tiiɲaa fo, i si a fo ko i mu suluu saajiimaa le. Gambiya diŋolu, ali be faa kaŋ tiŋo to. Gambiya diŋolu, jii kuwo be ali la. Gambiya diŋolu, kuraŋ kuwo be ali la. Adama will never talk about these things. Ka promise baa ke ali ye. Adama ko, janniŋ 2023, kuraŋ kuwo, moo te wo fo la Gambia, m be cash power kuwo, m be wo le kumboo la ko kodoo te m buloo kono. Bari bii le a jawuyaata bii. Gambia diŋolu maŋ dookuwo soto. Gambia diŋolu be a risk la. 99% faa wo le bi jee, 5% wo le bi jee ko i be a make la. Wo 99% o, Gambia diŋo ka a risk. I ka faa jiyo kono, Adama be America, a maŋ feŋ fo wo to. Fo a bi jee a ka a la politikoo la kuwo le taa, a ko soojaalu, polisoo le taa niŋ moolu arrest. Are you serious, Adama? Ntolu la Gambia diŋolu le faa, ite maŋ i daamaa wo la. I la mansakundaa maŋ a daamaa wo la. I maŋ sunoo tandi Gambia diŋolu la. Wo Gambia diŋolu, i ka suu la kartee la wolu le bulu. Hey, ali Adama Barrow la kartee la, Gambia diŋolu. Niŋ m maŋ lafi ali la. A maŋ lafi ali la. Ali diŋolu faata, a maŋ wo sunoo faŋo tandi ali la. Niŋ a be America nuŋ wo luŋ, a be wo speech miŋ faŋo dii kaŋ, a ɲanta a fo la jee le ko, a la Gambia diŋolu le faata bii back way la. Wo sunoo le be a kaŋ. A maŋ wo faŋo mention jee.